Oh, ma, paih that. Aneuk ureueng bak su rupi-rupi lé. Nyan na rupi, na rupi, that kuraja teuh. Hana puasa? Keu ureueng aja keubui jinoe. Ha, palong. Oh, hana. Paléng ureueng hana. Paléng na bui pandai meudaleh teuma. Kalau kau lé, hana puasa. Sang nyang na puasa nyan, jén sang na puasa. Pandai na jén lôn lé puasa. Jén kai lockdown puasa. Ya, jén. Man, di, di. Sama lé. Nyan cit baca, jén ka lockdown. Berarti nyan baca. Nyan pengikut, awak pengikut jén nyang hana puasa meuri, mirah jaroe. Oh, ya, ya. Dipike keu jén. Jén, waktu. Kepala, kepala, ureueng. Astagfirullah lana wa lakum min dzambina wa min Bang, boleh buka ya? Lana wa lakum min dzambina wa min dzambikum. Astagfirullah lana wa lakum min dzambina wa min dzambikum. Astagfirullah lana wa lakum. Astagfirullah. Sang na wah lé ureueng nyan brat ai poh lé corona. Astagfirullah lana wa lakum min dzambina wa min dzambikum. Aneuk peudadang nyoe pungo tayong, ya bah, ya dawa, ya dawa. Ya pungo. Boleh. Lagi cara. Padahai na mangat cit nyan jeuet ureueng pungo. Hai, that awak teuka meunoe ya. Sang meuti dadang loroe pungo deh. Ya, pungo kau yang alam. Hai. Pungo apa ceh? Wai deh, na pungo. Nak ureueng pungo, pungo itam, beuteng lah. Ya, mika ureueng. Mana puasa? Aduh, peue peugah kau pungo? Kadang cit kau ureueng pungo. Bukan pungo lôn bang. Puasa pian. Oh, nyan awak pungo lam buleuen nyoe, biasa ramé ureueng pungo lam puasa. Supaya hana bèk peureulèe puasa, bang, ah. Beutôi lah, bang, bah, kak wang. Ya, tengok. Kak ni.